Святкаваць юбілей Мядзел пачаў з самай раніцы. На возеры адбыўся водны забег, а на вуліцах райцэнтра разгарнуліся шматлікія тэматычныя пляцоўкі. Забавы арганізатары падрыхтавалі на любы густ. Мядзел гістарычны, творчы, тэрыторыя здароўя, горад, дружалюбны дзецям, і іншыя лакацыі. І дарослыя, і дзеці з задавальненнем фатаграфаваліся. Па традыцыі мноства наведвальнікаў каля лакацыі сілавікоў. Модель, естественно. У нас много озер, всего, прекрасный город. В последние годы все улучшилось, все гораздо красивее, приятнее, чистый город стал. Есть изменения? Да, есть, да, развивается город. Выдатны, цудоўны горад, дзе можна адпачыць і з сям'ёй, і з дзецьмі, і на рыбалку сплаваць, і все, што заўгодна можна. Наш город самый красивый, самый чистый, самый приветливый. Здесь очень живут очень трудолюбивые и такие очень достойные люди. А как вам праздник? Праздник, очень все у нас устроено, очень все хорошо. Потрудились у нас все мядельчане. Празднику весь город участвует в подготовке этого. Смотрите, у нас очень красивый город, извините, просторный, широкие улицы, чистота. А какой у нас пляж? Вообще для города это очень большое. У нас теперь вечером практически можно, как вот бомонд, как говорится, все стараются пройти, когда уже прохлада, красиво. Ну и всегда мы приглашаем, всегда рады гостям, потому что все-таки мы являемся, вот у нас озера, у нас курорт. И хотелось бы, чтобы люди приезжали к нам. Мы всегда рады гостям. Ну и у нас хорошо, красиво, правда. «Хата бацькоў». Пад такім дэвізам свае падворкі прадставілі сельскія саветы раёна. Бачна, што ўсе рыхтаваліся з душой. Тут і пачастункі, і народныя песні, і самыя шчырыя віншаванні ў гонар горада юбіляра. Всех с праздником. Сегодня наш любимый Мядель, город самый красивый, озерный, празднует юбилей, 700-летие. Мы, сельсоветы, очень готовились. Наш Княгининский сельский совет выставил подворье на тему замок. Для этого вещи, поделки все, все, что здесь готовили на столе, все как-то подготавливали к тем временам, которые были, когда существовал замок. Асноўнай урачыстасці ў гонар 700-годдзя Мядзела адкрыла гістарычнае шэсце. Удзельнікі прадставілі розныя этапы гісторыі края. Вайна 1812 года, першая сусветная, паўстанне нарачанскіх рыбакоў, Вялікая Айчынная. За праходам калоны назіралі сотні жыхароў і гасцей горада. Завяршылася шэсце сучасным этапам — прэзентацыя прадпрыемстваў, арганізацый і устаноў раёна. Якое ж свята без народных рамёстваў? Жыхары і госці курортнага горада ахвотна прыцэньваліся да вырабаў беларускіх майстроў. По всех праздникам, фестивалям, дням города выезжаем и выставляем свою продукцию. Но людям нравится, они берут, довольны, благодарят. А мядельчанам что понравилось? Что приобрели уже? Ну, много чего приобрели. Кувшины приобрели, сувениры приобретали, ну и вазочки приобретали. Уздоўж набярэжнай пакупнікоў чакалі шматлікія гандлёвыя кропкі. Усё самае смачнае, што вырабляюць у сталічным рэгіёне, змаглі прадэгусціраваць удзельнікі свята. Па традыцыі хлебам солі сустракалі і кіраўніка Мінскай вобласці. Аляксандр Турчын адзначыў, што Мядзел з кожным годам становіцца больш прывабным для турыстаў, набывае глянец, дадаюцца цікавыя аб'екты і лакацыі. Мядельский район, конечно, это Нарочь есть со своими санаториями замечательными. Это город Мядель. Поэтому вот я думаю, что именно Мядель вот каждый год будет становиться все привлекательнее и привлекательнее для туристов. Просто вот как индикатор этого, хорошая, кстати, гостиница в Мяделе, в которой уже невозможно забронировать номер. Это к слову, да, о привлекательности Мяделя. Ну и, безусловно, конечно, вот люди, я об этом тоже говорил, самое главное — это люди, которые живут в этом городе и которые делают все, чтобы вот Мядель дальше развивался. Ну и, конечно, мы не только Мядель, мы ни один районный центр не оставляем без внимания, и Мядель, конечно же, не исключение. Я думаю, там в течение следующего месяца мы встретимся на открытии бассейна, какие-то дальнейшие вещи будем. То есть для того, чтобы регион развивался, надо постоянные инвестиции в его развитие. Урачыстае адкрыццё свята прайшло ў амфітэатры. Віншаванне Аляксандра Лукашэнкі жыхарам горада і раёна зачытаў намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Аляксандр Ягораў. Лепшым працаўнікам раёна ўручылі заслужаныя граматы і падзякі. Старшыня аблвыканкама пажартаваў, што з усёй вобласці самая складаная работа ў мядзельскім райвыканкаме, таму што з яго вокнаў адкрываюцца такія выдатныя віды, што вельмі складана думаць пра работу. Тым не менш, у Мядзелі зроблена шмат, у тым ліку пры фінансавай падтрымцы аблвыканкама. К 700-летию Мяделя проведена огромная работа в самом городе по благоустройству. Центральный объект у нас был — это реконструкция пляжной зоны. Также в данный момент у нас ведутся строительные работы пристройки бассейна к зданию ФОКа. Ведутся строительные работы по утеплению фасада Центральной районной больницы, также капитальные работы жилых домов и работы по ремонту дворовых территорий. Нядаўна пасля маштабнай рэканструкцыі ў Мядзелі адкрылі абноўлены гарадскі пляж. Добраўпарадкавана тэрыторыя, абсталяваны месцы для пляжнага адпачынку, з'явілася вялікая дзіцячая пляцоўка ў выглядзе карабля, арэлі, арт-аб'екты. І сёння вялікая колькасць адпачываючых пацвярджае, што гэта месца ў многіх стала любімым для прагулак і адпачынку. Нравится нам. Гуляете здесь часто? Ну, время не хватает. В прошлые выходные гуляли, сейчас гуляем. А как вам праздник? Или вот? Ну, праздник хороший. Праздники всегда хорошие. Все очень хорошо, все очень понравилось, очень хорошо все сделано, организовано, очень хорошо. Очень много аттракционов для детей, замечательно, дети счастливы и довольны. Все классно организовано, вкусная еда, кстати. Все понравилось? Да, очень понравилось. Я думаю, что да, замечательное место. Вот за последний год город изменился? Изменился. Преобразился, да, в лучшую сторону. А как вам новый пляж? Ну, лучше, чем старый, конечно. Будете часто приходить гулять? Да. Святочны дзень у Мядзелі завяршыўся вялікім канцэртам, дыскатэкай, лазерным шоу і пажаданнямі горада курорту далейшага развіцця і росквіту. Вольга Трубач, Аляксей Андрыеўскі, МКТБ.